I'm Robin, and I'm pretty certain that the drum was the first instrument, and that makes me part of an amazing history. I'm Cheryl. My daughter goes to Berkeley, and she made this drum. I think she called it a didgeridoo something. I don't even know. It's a water jug. But, I said it's called the doom beck because it has two sounds, doom and tech. And those are basically the only two main sounds. Doom, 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 doom